Kāti e te iwi, koia te māngai tōrangapū o Hauraki a Waikato me te aha e mihi hirahira atu nei ki a Hana Rāwhiti Maipi Clark o te Pāti Māori anei e hono mai nei ki tā tātou wānanga i te Whare Pāremata. E Hana, tēnā koe, e mihi ana ki a koe. Kia ora. Tēnā rā koe Tumanahau, tēnā rā tātou. Tuatahi e hoa, o Rini Kaipara, koia te māngai tōrangapū hou mō Tāmaki Makaurau. E pēhea ana ō whakaaro ka noho ia ki tō taha Ki roto i te whare paremata ā taihoa ake nei hei hoa mōu. O koa katoa ana te ngākau i tōna wikitōria i ngā rangi tata tonu nei, ā, hikaka katoa ana au i tōna taenga mai, ākene pea ka, ā, āko ake nei ka tae ā-tinana mai ki konei ki te whare paremata, whare paremata, me te mea anō hoki ko ia te raukura tuatahi o te aho matua ka, ka tū ki roto i te whare paremata. Nō reira, harikoa katoa ana mātou te Pāti Māori, me te mea anō hoki a ngā, a ngā whānau puta noa o Tāmaki Makaurau. Mm, ka pai tēnā kōrero. E mihi ana ki a koe i tēnā kōrero, koia te raukura tuatahi o Te Aho Matua kia takahi te ara ki te Whare Pāremata. Tēnā koe. Uh, wiki nui i tērā wiki, nē rā, ko te koroneihana tuatahi uh, o Te Arikinui Kuini Ngā Waihono i te pō. He aha ētahi āhuatanga o te wiki e taku irāmutu e kore e wareware i a koe haere ake nei te wā? Ā, koirā te koroneihana tuatahi o tō tātou Ariki nui a Kuini Ngā Waihono i te pō, ā, me te mea anō hoki te ātaahua, waihoki te ngāwari o tōna koroneihana tuatahi, tōna kauwhau, ā, arā te tūāpapa, ā, ā, ka pēwhea ai tātou e anga whakamua ki whea, ā, ki te Hawaiki hou. Ā, nā roto i ōna kōrero i whakatakotoria, ā, ki whea ai tātou, ā, haere ai. Ā, me te mea anō hoki, titiro aku tino, ā, tino whai painga, ā, whai pānga i, i ngā rangi tata tonu nei, ā, ko te kite atu i tōna tungāne, Te Ariki Taituruki, ā, i tōna kawe, ā, i tōna tuāhine arā, Te Ariki Nui. Nō reira, he nui ngā, ngā kaupapa pai whakahirahira o te Koroneihana. He nui ngā kaupapa pai i tērā wiki, ka mutu ko tana kauhau i Ataahua. E rua pea ngā kaupapa matua i whakapuakina mai e ia i roto i tana kauhau tuatahi, nē rā e Hana? Ana, ko te tuatahi ko te ōhanga a te Māori ki te ao, ko te tuarua ko te pūtea kotahitanga. He aha ō mōhiotanga ki ērā kaupapa e rua? Kua rongo kōrero rānei koe mō ngā kaupapa e rua i kōrerotia mai ai e te Kuini i roto i tana kauhau? Ā, hīnawanawa ana te kiri i te wā i whakarongo ai te marea i ngōna kaupapa e rua i whakapuaki ki te Koroneihana, ā, koinei ngā maruāpō, ā, i matapopuretia i tō tātou Kīngi, Kīngi Tūheitia, i ngā hui ā-motu, ā, i tōna wā. Nō reira, kua tino poupou, poupoua e Te Arikinui, ā, i ngēnei kaupapa, ā, me te mea anō hoki ko ngana kōrero e kore ia e maumau, ā, i ngā, i ngā mahi o tana pāpā. Nō reira, ā, ko, ā, te Kotahitanga Fund tērā, ā, tētehi, ā, rawa e tū ai, ā, kia haere tonu, ā, ai tātou te iwi Māori, hākoa ko wai kei roto i te whare kāwanatanga o te wā, ā, me te mea anō hoki, ā, ko te ohanga ki te ao, arā te wā mā tātou te iwi Māori, ā, ki te koke whakamua, ā, i roto i te ao pakihi, nā runga anō i te mea kua rite te ao whānui ki ngā iwi taketake ki te tāutuutu, ā, ki te tāutuutu, ā, ki te penapena moni, ā, i waenganui i a tātou anō. Ko tā mātou mahi, ā, he aukati i te tangata o waenganui. Ā, nō reira, āe, kei te hikaka ki ēnei kaupapa e rua. Tino pai rawa atu, Hana, ū, auahi ana, auahi ana koe i tēnei rā, auahi ana i ngā wā katoa, engari i tēnei rā, hū, auahi katoa ana. Hei tērā wiki, Hana, ka whakanui tātou i te 50 tau O te wiki o te reo Māori. 50 tau tēnei kaupapa e tū ana ki te mata o te whenua. He aha ō mahi nui a tērā wiki hei whakamānawa, hei whakanui i tō tātou reo Māori? Ā, āe, hikaka ana mō Te Wiki o te Reo Māori, ā, ka tū hei te wiki e heke mai nei. Ā, me te mea anō hoki, ā, e whakaaro nui ana ki ngā rangatira, ā, ki ngā rūruhi koroheke, ā, i kawea mai te petihana. a reo Māori ki konei, ā, ki te Whare Paremata. Ā, ā, i te wā i taraiwa mātou ki konei ki te Whare Paremata, ko ētehi o aku hoa, ā, rangatahi e kōrero, e pahupahu ana i roto i te reo Māori, e amuamu ana mō te kāwanatanga, te mea, te mea rānei, engari ko tērā o ngā kaitaraiwa, ā, he koroheke ia, ā, i tangi ana te ngākau i te whakarongo ana i a mātou, ā, me te mea anō hoki kāore ia i tupu ake i roto i te reo Māori. Nā reira, ētehi o ēnei, ā, ā, raumaharatanga ki a mātou tēnei whakareanga, ā, just how lucky we are. Nō reira, āe. Tika, marika tēnā koro. E mihi ana ki a koe, Hana. Anei, anei e tū atu nei ki tō ātārangi me te whakahīhī Māori atu nei ki a koe i te pai o tō kawe i a koe, te rangatira o tō kawe i a koe ki te Whare Pāremata. E mihi ana ki a koe, Hana Rāwhiti Maipi Clark. Tēnā koe. Tēnā koe, tēnā rā tātou.